Yesu wanu ndinthano. Nkutheka Yesu wanu Chipikichuwale. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene mawu amene timamva ife timawatenga ndi kuwagwiritsa ntchito mmoyo wathu ndi cholinga chona kuti Mulungu akhale relevant in our lives. Lero tikunena kuti Yesu wanu ndinthano, mwina Yesu wanu Chipikichuwale. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Yohane chapter 1 ndime ya 1 mpaka ndime ya 14. Pachiyambi pa zonse iye amene amatchedwa zina loti mawu anali alipo kale. Anali kwa Mulungu ndipo anali Mulungu. Anali kwa Mulungu chikhalire. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa iye, ndipo palibe chilichonse chimene chidalengedwa popanda iye. Mwa iyeyo munali moyo, ndipo moyowo unali kuwala kowunikira anthu. Kuwalako kukuwunikabe mu mdima, ndipo mdima sudathe kugonjetsa kuwalako. Mulungu adatuma munthu wina zina lake Yohane. Iyeyo anabwera ngati mboni, kudzachitira umboni kuwala kuja, kuti anthu onse akhulupirire chifukwa cha umboni wakewo. Sikuti iyeyo ndiye anali kuwalako ayi, koma anangobwera kudzachitira umboni kuwalako. Kuwala kwenikweni kowunikira anthu onse kunkaza pansi pano. Wotchedwa mawuyo anali m'dziko lapansi, ndipo Mulungu adalenga dziko lapansilo kudzera mwa iye. Komabe anthu apansi pano sadanzindikire. Adabwera kwawo ndithu, koma anthu ake omwe sadamulandire. Komabe ena adamulandira nakhulupirira zina lake, ndipo amenewa iye adawapasa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu. Kukhala ana a Mulungu kumeneku sikunachokere kubadwa kwawo, kapena kuchifuniro cha thupi, kapena kuchifuniro cha munthu ayi, koma kudachokera kwa Mulungu. Wochedwa mauja adasanduka munthu nazakhala pakati pathu. Anali wokoma mtima ndi wokhulupirika kwa basi. Ndipo tidaona ulemerero wake, ndiye kuti ulemerero womwe iye amalandira kwa Atate pokhala mwana wawo mmodzi yekha uja. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mulungu saoneka ndi maso, koma wathu anaoneka ndi maso. Mukupaona bwanji pamene pa abale? Mukupaona bwanji? Yesu Khristu ndi Mulungu ndi munthu pamodzi. Chinthu chopasa nthumazi ndi kuganiza kuti munthu amene adayenda dziko lapansi pano, monga mmene timayendera ife, amadya ndi kucheza ndi anthu mmene timapangira ife, anabadwa ndipo analeredwa m'banja, nkukhala kuti ndithu ndi Mulungu. Ayi. Chimene chocho mwina ife tinachivomera, koma mukakhala pansi ndikuchiganizira muona kuti nchovuta kuchimeza, nchovuta kuchilandira. Maka kwa Ayuda amene amamva kuti Yesu mundenayo pakwawo ati ndi pasijapo, ndimwena kuti ati anali Mulungu. Chifukwa chani anaganiza zoti atenge thupi ndi kukhala munthu ngati ifeyo? Ndipo kodi munthu wakewo ukukhala munthu wakewo ifeyo tingaulowese bwanji mmoyo wathu wachikhulupiriro? Mwamva mawu ndawerenga aja akuti tu chifukwa cha kudabwisa kwa zimene zikuna kuti kodi Mulungu anaganiza bwanji kuti atenge umunthu. Akuti ngakhale akwawo omwe sanamkhulupirire. Akuti kuwala kumabwera koma anthu sanamuzindikire. Chifukwa nzeru zimenezi ndi nzeru zakuya za umulungu zimene mpaka na pano ngakhale ifeyo timagwedeza mutu ndi kupukusa mutu kuti apa pakuti Mulungu akutani. Chifukwa zikupitirira mamvesedwe athu a zinthu asiku lina lililonse. Nzotheka pali zifukwa zosiyanasiyana zimene Mulungu adapangira kuti azakhale munthu ngati ifeyo. Pajatu anabwera kuzatipulumutsa. Ndiye ndafuna muyang'ane style yake.
imene aliyense amene akufuna kupulumutsa anthu akungoyenera kupanga zimene iye anapanga. Anabwera pakati pathu ndi kukhala nafe. Aliyense amene amafuna kuzichwa ine ndikupulumutsani kuchakuti ndikupulumutsani kuchakuti, chimodzi chimene akuyenera kutha iye abwere azakhale pakati pathu, abwere azakhale ngati ife amene. Paulo oyera amanena momveka bwino pa 1 Korinto 9:22 akuti kwa amene ali ndi chikhulupiriro chofowoka ndinakhala ngati wa chikhulupiriro chofowoka kuti ndiwakope ofowokawo. Kwa anthu onse ndinakhala ngati iwo omwe kuti ngati nkotheka ndikope ena mwa iwo. Yesu anakhala ngati ife tomwe ncholinga chona kuti atipulumutse, atitenge, atikope. Mulungu adayenera kukhala ngati ife kuti atichotse pamene tili ife, atipulumutse. Apatu inu abale athu okondeka amene mmalowa ndale mutengerepo nzeru. Amene mmalowa ndale mutengerepo nzeru. Ineyo ndikanakonda kuti ndale zanu muzizipanga mosiyanako ndi mmene anthu tazolowerera. Muzizipanga mwachiumulungu potenga nzeru za umulungu kuzikhazikitsa mu ndale muja. Taonani monga apapa. Ntchito yanu imene mmagwira inu abale athu andale ndiyovuta. Ndi ntchito yovuta chifukwa kuti Satana anasikira konko. Satana anasikira kundale konko. Ngati mufunadi kutumikira anthu, ngati mufunadi kuti muapulumutse anthu, nanunso mukhale ngati iwowo. Ndiye poyambira paketu mukhale ngati iwowo. Nyumba yanu musaope kukayimanga kumuzi pakati pawo. Ku parliament muzipita kuchokera kumuzi komweko. Muziyenda mnawo misewu imene anthu akumuzi aja amayenda, imene zokudya zimene amadya inu muzidya nawo zomwezo. Ndi nzerutu zimene Ambuye Yesu anapanga pofuna kupulumutsa ife. Sisi zomakakhala ku Capitol Hill kena kumukamabwera kuno misewu ikonzedwe muzinamizidwa kuti misewu ndi yabwinobwino namwetulira mutavala majekete. Kakhaleni kumuzi komweko muziona ndale zonamiza nazi zinapita kale. Ndipo aliyense amene akukalowa kaya ndi upresident kaya ndi unduna azizwa kuti anthu amakunamiza ukamabwera. Sikuti mukapita kumene kuja muzika namizira ngati sinimaziwa, koma kuti sinimaziwa, anthu akundinamiza. Uli kunja kuno kuziwa kuti anthu amakunamiza. Komano poganizabe kuti kodi chifukwa chani Mulungu anasankha kuti akhale munthu. Ndafuna tibwerere ku nkhani yathuyo. Ndikupeza yankho mu mawu amene Ambuye ananena pa Yohane 15:15. Ndikukutchulani abwenzi. Ndikukutchulani abwenzi. Pakukhala munthu, Yesu wazipanga kukhala zotheka kuti amene akufuna akhale nzake apange naye ubale weniweni wa munthu ndi nzake. Kodi nzotheka munthu kukhala pa ubale wa munthu ndi nzake ndi Mulungu? Zitheka bwanji munthu amene ali ndi thupi lokha akapange ubale wa chinzake ndi Mulungu amene ali mzimu okhaokha? Komano mukawerenga Baibulo lonseli muona kuti Mulungu wathu ndi Mulungu amene amakhala ndi khumbo lopanga ubale ndi anthu. Mulungu wathu ndi Mulungu amene amadandaula anthu mukamamuthawa. Mulungu wathu ndi Mulungu amene amamva kupweteka mukamamutalikira, amafuna mukhale pa ubale. Inuwe mukukumbukira mmene Yesu anadandaulira munda wa Getsemani. Nonsenu inu muzandithawa ndipo ndizasala ndekha. Munthu weni. Mmene Yesu anadandaulira pa mtanda paja ndili ndi luzu. Mmene Yesu anadandaulira Petro, iwe uzandikana katatu kuti sukundiziwa. Umunthu kufuna kuti akhale pa ubale ndi anthu, kufuna kuti anthu amukonde. Ananena inu mukandikonda nane ndikukondani. Tili ndi Mulungu omafuna kukondedwa. Tili ndi Mulungu amene akufuna chikondi cha anthu. Tili ndi Mulungu amene akufuna chinzake ndi anthu. Abale anzanga, chisanzo nitapereka pano sinanene kuchipereka chifukwa kuti ndi chisanzo choyerekeza ndi nyama, koma ndafuna kuti ndichigwiritse ntchito chisanzo chimene chimundikhululukira kuti mumvese chimene ndifuna kunena. Kunja kuno tili ndi
ziweto zambirimbiri zimene timaweta ife kunyumba kwathu. Kuli agalu, kuli nkhuku, kuli amphaka. Mwa ziweto zonsezi mphaka ndi chiweto chimodzi chimene chimamva kukoma ubale ndi anthu. Ngati mphaka unali wabwinobwinotu, mphaka ndi choweta chimodzi chimene chimasakasaka kukondedwa. Akakona wakhala pena pache abwere azikukuza khungu lake ndiweyo azikusisita choncho nawonso kama musisita basi ukamasisita pamutu pa iye nasinzinira. Mphaka ndi kanyama kena kachi kamene kamamva kukoma chikondi cha anthu. Ndiyeno ndana kuti ndi chisanzo choyipa chifukwa choyena kuti ndafuna ndiyerekeze ndi khalidwe la Mulungu. Mulungu naye amafuna azilandira chikondi, amafuna azimva kukoma kwa chikondi cha munthu, amafuna azimva kukoma kwa chikondi cha inuyo, naye amafuna kusisitidwa, naye amalakalaka kuti muzikhala naye pafupi. Mwina inuyo Mulungu pontenga ngati osasowa kanthu wopambana zonse, mwina nthawi yonse mmantenga ngati kuti ndinu nomwe sakukusowani, koma ndafuna lero ndichike mwa inu kuti Mulungu amakusowani. Mulungu ndithu amanena I miss you, ndikukusowani ineyo. Anazisankhira mtundu wa Israeli kuti akhale azizungulize ndi anthu. Adayenda nawo mchipululu, amatenga nawo mbali posankha ngakhale atsogoleri awo. Mulungu amafuna ubale. Koma utheka bwanji ubale pakati pa munthu ndi mzimu okhaokha? Zili ngati mene anthu nthawi zina maganizira kuna kuti anthu olemera sasowa anzawo. Basi ndi kulemera kwawoko ali ndi ma TV, ali ndi chani zomwezo nzowakwanira. Ngakhale olemera aja amakhala ndi njala ya ubale wa umunthu ndi anthu ena. Amakhala ndi njala ya ubale wa umunthu ndi ena panjapo. Koma mpeza kuti mwina ana awo amalephera kuti akacheze ndi ana ena panjapo chifukwa kuti makolo awo akalipira. Koma kumakhala kwala kwira chifukwa kuti kameneko kufuna ubale ndi anthu anzawo kamakhalapo. Vuto limeneli ndi limene ambiri timakumana nalo mmoyo wathu wa Chikhristu, ngakhale mwina zimakhala zovuta kuti kodi olo kulifotokoza kwake kodi ngalifotokoze bwanji. Inuyo mukuziwa kuti munthu amene ali ndi amayi yake, ali ndi abambo ake, azichimwene yake, azichemwali yake, pamakhala kena kake pakati pawo, kena kake kofunana, kena kake kosowana, kena kake kokonderana, kena kake kumaziwa kuti sikuti yangokhala nkhani kuti awa ndi amayi yanga, koma pali kena kake kamene kamamveka pakati pa ife. Sikuti yangokhala nthano kuti awa ndi bambo anga, koma pali kena kake kamene kamatikoka anthufe. Sikuti zangokhala zongonena kuti uyu ndi mchimwene wanga, koma zimamveka mu mtima mwanga kuti uyu ndi mchimwene wanga, awa ndi achemwali. Ndizoona ndithu, ndipo umachimva mkatikati mwa mtima wako. Chimenechi chimasowa nthawi zina pa ubale wathu ndi Mulungu. Ambiri mwa ife Mulungu ali kutali, ali kumwamba. Ambiri mwa ife Mulungu ndi osafikirika. Ambiri mwa ife Mulungu ndi zintchito zake yangokhala nkhani imene tinayimva. Mwakuti Mulungu wathu wangokhala nthano. Yesu wathu yangokhala nthano. Ya m'Baibulo imene ife timayiwerenga. Sa munthu wina wake amene adaliko zaka zambiri zapitazo. Mwakuti kunena zona Yesu wathu wangokhala nthano. Si munthu weniweni. Sitimamva kena kalikonse ka ubale kachinzake pakati pa ife ndiye. Yesu wathu wangokhala Chipikichuwale. Wangokhala Chipikichuwale cha pakhoma chongomata pakhoma paja nkumachiona. Choma ngokukumbusani kuti wina wake zana lina lake ilo anapondapo nziko lino. Yesu wanu salankhula nanu, koma mmangowerenga za iye m'Baibulo. Yesu wanu simukhuzana naye, ndipo Yesu wanu simukhala naye pansi chifukwa si munthu. Wankhala nthano
nthano za Ayuda. Yesu wanu ndi nthano. Yesu wanu Chipikichuwale. Yesu wanu pansi pano palibepo pansi pano chifukwa ali kumwamba. Yesu wanu simutengana naye pambali pakanzengezi ndikumakakamba naye nkhani. Yesu wanu simululirana za kukhosi, simutengana kukauzulana za kukhosi. Koma ndi Mulungu amene ali kutali, amene matha kumbisira zimene mukupanga pansi pano. Mumata kumabisa kapena iyayi kumangoyang'ana kumbali mukufuna kupanga zanu, simumuwerengayi. Zikampweteka ngati aliko zili ndiye aphulike. Mmapanga zinthu ngati kuti iye palibe. Mmapanga ziganizo zosusana naye mupanda nthumazi, chifukwa kwa inuyo iyeyo palibepo. Wankhala Chipikichuwale, wankhala basi kanthano kenakake. Muli nayo inu ndi nthano chabe ya wina wake otchedwa Yesu. Zili ngati monga mmene munthu amapangira ukamutuluka. Zilana kuti uje iye amene chanatuluka, ukantuluka munthu palibe chaiwe chimene chimamukhuza. Olo uli pompo amapanga zake ngati kuti wewe kulibeko, anakutuluka. Sakutembenukira, sakufunsa, salabada za iwe. Ndimo mmene tilili nafe kuti Yesu wathu si munthu weniweni woti tingamalabade za iye, tinamtuluka kalekale. Satipangisa phuma chifukwa chona kuti sali moyo mwathu iyeyo ndi nkhani basi tinamva za Yesu wina wake, koma sali moyo weniweni moyo mwathu. Nthawi zina sikuti mmaganiza kuti Mulungu kulibe kapena Yesu kulibe ayi, mmakhulupirira kuti alipo, koma kuti mupange ubale ngati mmene umakhalira ubale ndi anthu anzanu panepo ndi pamavuta. Kuti muzimusowa, muzimumvesera, muzimumvera, muzimufila, muziyankhulana mwa nkhani za kukhosi, nkhani zosatika bwinobwino ngati mmene munthu umapangira ndi munthu nzako. Ayi, nkhani zanu za ndi Yesu ndizodukana zimene mmangouzana mukakhala kuti mwaswa china chake. Ambuye pano ndikufuna chakuti okay chabwino, mambwera china chake. Singati zakati za munthu ndi nzake zijazona kuti za continuous zoti zita kumapitirira. Chifuna kuti Yesu wanu Chipikichuwale, Yesu wanu ndi nthano basi. Lero ndafuna kukuyitanani abale kuti muyambe ulendo umenewu. Ndafuna kukuyitanani kuti muyambise nkhani imeneyi mu mtima mwanu, kuti muyambe ubale ndi Yesu ngati wa munthu ndi munthu nzake. Zimenezi ndizotheka chifukwa Yesu adazatenga umunthu wathu mumuchose pakungokhala wina wake amene mudamva za iye kapena mumamva za iye, akhale wina wake amene mumakumana naye, mumacheza naye, ndipo nkhani zanu nzolondolozeka, kuti mawa mutha kuzauzana nkukumbusana kuti paja ambuye zulo timakambirana zakuti. Timakambirana nkhani yakati. Timakambirana nkhani moti. Tikakambirana motere. Paja mwezi watha uja tinamanga mfundo yakati. Mumpase moyo Yesu wanu, akhale wa moyo mwanu. Yesu wanu si chipepala, Yesu wanu si nthano, Yesu wanu si Chipikichuwale. Wanu Yesu ndi munthu ndi Mulungu pamodzi, ndipo chifukwa cha umunthu wakewo mutha kupanga naye ubale. Vuto lina limene lingabwerepo ndilonena kuti anzathu sizivuta kuwaona kuti awa ndi anzanga, chifukwa timatha kuwaona, timatha kuwakhuza. Komabe ubale wanu umatha kukhala waukulu ngakhale atakhala kuti munthu uja kuthupi simuli naye pamodzi. Munzeru yake Mulungu pofuna kuti tikhale ndi ubale wooneka, ubale wokhuzika, ubale weniweni, mmene Yesu ankachoka adatisiyira thupi lake ndi magazi ake, kusonyeza kuti adakali pakati pathu wa moyo wooneka ndi maso, Ukaristiya. Apatu abale mpamene pabwera Ukaristiya,
mene muli thupi ndi mzimu, magazi ndi umulungu wa Yesu Khristu. Choncho titha kumuyang'ana monga munthu amayang'anira anzake. Komabe ngakhale apa tikusowabe chikhulupiriro kuti chitiwolose ndi kutionesa Yesu weni mu Ukaristiya. Chitionese munthu mu Ukaristiya wa moyo nzathu. Chitionese kuti tingathe kupalana naye ubale weni ndithu. Mukazakwanisa chimenechi, podusa pachalichi muzamva mumtima mwanu, mtima wanu kukuwuzani kuti nzakoto ali umo khota ukangopereka moni. Mukazapanga ubale weni ndi Yesu, mukazapeza anthu ali pamisa, ziza kukanikani ndithu kungodusa, muzafuna kukhota nkumakhala naye nzanu uja Yesu Khristu. Mukazapanga ubale umenewu, sizizatheka kugona osapemphera ndikumuza kuti ndikugona twine pano, ndiyang'anireni tionana mawa. Kapena kumuzusa mwazuka bwanji Ambuye pamene mwasekula maso anu mamawa. Tili ndi katchapo kathu mnyumba mwathu muno kuti ncholinga chona kuti tikuze ubale umene ndi Ambuye Yesu. Tili ndi katchapo kathu marumu ena aukuwa. Ndisanakagone limakhoterako kukamuona nzanga Ambuye Yesu ndikukamuza kuti Ambuye ndikukagonatu. Ndikazuka mama ndikamadusa ndimadusa pompo ndipo ndimakhotanso Ambuye ndazuka. Ndimantenga kuti nzanga weni ndili ndi ubale weni ooneka ndi Yesu Khristu mwini wake. Mukazapanga ubale wachinzake ndi Yesu, zopereka zanu zakuchalichi zizakhala ndi tanthauzo lapadera, ndipo anthu azakudabwani mmene mukuperekera. Sizakhalanso zongolamulidwa ayi, koma zizakhalano mphaso yanu kwa nzanu wapamtima amene nayenso amakupasani mowolowa manja. Chopereka cha Khristu ambiri ngakhale lero, komanso mmene amachiperekera, zimachita kusonyezeratu kuti sinkhani ya ubaleyi, sakupereka chifukwa cha ubale umene ukuwakankha kuti apereke, koma angopereka chifukwa ndi lamulo, angopereka chifukwa kuti ndi dongosolo la mpingo. Aliyense wanyamukapo pa benchi paja nanga iwo atani nawonso angonyamuka. Ndi umaona ngakhale manyamukidwe akewo, umaona ngakhale kaperekedwe kache kumuyang'ana, akukaponya mbale muja kuyang'ana kumbali, makobi achangokhala kuti achita kunyanyalira mbale muja, achita kunyanyalira mbuye uja kungoaponya. Ndipo mazo kuti zikumpweteka. Akuponya makobiri aja zikumpweteka. Ndipo sakuona chifukwa kuti palibepo ubale wina uliwonse ndi Yesu Khristu. Koma popereka mbale moja, muzipereka kuti mukupereka m'manja mwa Yesu Khristu mwini wake, m'manja mwa nzanu, ndipo akukulandirani. Muzitakuona manja Ambuye Yesu akukulandirani chopereka chanu chija. Mukazakhala pa ubale ndi Yesu, muzaziwa kuchitira mpingo zimene mukufuna kumuchitira mbale wanu Ambuye Yesu, pakuti mpingo ndiye mkwatibwi wa Yesu Khristu. Bible limatero. Muzawuveka mwachisanzo mpingo, kukagula nsalu yapaguwa. Muzawuteteza mpingo chifukwa cha ubale wanu ndi Yesu, malo maunyodola ndi kuwononga, kapena kumango oyang'ana zolakwikazi kuchitika osaupukuta pakuyankhulapo moyenerera. Muzawauza ena za iye monga mmene munthu amauzira anzake za munthu amene amamukonda. Kodi ndi mzibambo wa mtundu chani amene akakhala kumowa ndi kumakamba ndi azinzake, kapena akakhala pena pake satchulapo za mkaza cholo pang'ono? Kodi ndi mzimayi wa mtundu chani akapita kuchisime kumakacheza ndi azinzake satchulapo mpang'ono pomwe za mamuna wake? Amene umankonda umatchula za iye. Nchifukwa chake ngakhale pa grupu pano timalimbikisana kuti muziyikira ndemanga, sikuti tikufuna kuti mutitamirire iye Wolalika bwino, iye kubaza chikufuna ine nchiona kuti inuyo mukuze ubale wanu ndi Yesu Khristu, kuti ndi pakamwa panu nanu muntchuleko Yesu Khristu pakati pa azinzanu pa gulu pano. Koma mumutchula bwanji, mupereka bwanji ndemanga pamene palibepo ubale una uliwonse, palibepo chinzake china chilichonse pakati pa inu ndi Yesu? Yesu wanu Chipikichuwale, Yesu wanu ndithu ndinthano. Musachione ngati chinthu chapafupi
mukamakanika kuikira ndemanga pagulu pano. Musachione ngati kuti ayi ayenda ngokhala ofasa akoma kuti neyo sinimakondazo yankhula. Ndi chizindikiro ndithu cha umphawi umene ulipo pa ubale wanu ndi Yesu. Kuti simungathe kunena za iye pagulu ngati pano. Pajatu ananena mwini wake kuti wondichitira manyazi nane ndizamuchitira manyazi pakati pamaso pa angelo. Luka 9:26. Mukazakwanisa kupanga ubale wangati wapakati pa munthu ndi munthu nzake ndi Yesu, Chikhristu muzachimva kukoma. Ndipo la Mulungu muzaliona kuchedwa kuti mupite kuchalichi mukacheze naye limodzi ndi azinzanu. Nthawi yomwe imakukanikani kuipeza ikakwana nthawi ya za Mulungu, ndi chizindikiro china cha umphawi mu ubale wanu ndi Yesu. Nthawi yopemphera sindimayipeza, akungoti munthu ndi otanganidwa, akoma kuti mangozindikira kwada ndi sindimapemphera. Mungozo kuchimecho ndi chizindikiro cha umphawi wa ubale wanu ndi Yesu. Palibepo ubale wabwino ndinu ndi Yesu. Kwa inu Yesu wangokhala nthano, changokhala Chipikichuwale. Mukazakhala naye ubale weniweni, nthawi yompasa iye simazasowa ayi. Mukazamukonda ndithu ndi mtima wanu wonse, ndi mphamvu zanu zonse, ndi nzeru zanu zonse, monga manenera pa Mateyu 22:37, muzaona kuti nthawi yomwe imene mukuisowa panoyo ya iye yekha izapezeka. Iye yekha izapezeka. Ngati Yesu wanu ndi nthano chabe, nthawi izi kuvutanibe yoti nkuipeza, kukapemphera, kapena kuyiwonongera pa iye. Ngati Yesu wanu ndi chipepala chabe, simungazimane tulo kupanga za iye. Ngati Yesu wanu ndi Chipikichuwale basi, olo muzikakamize kupemphera, muzisowa chomuuza, ndipo simmachedwa kuthawapo. Koma nzotheka, ndipo ndikukumemezani lero kuti mupange chiganizo chopanga ubale wa munthu ndi munthu nzake ndi Yesu. Bible lanu werengani siku lilonse. Kuchalichi kopemphera pitani siku lilonse. Nganizire napo Yesu siku lilonse. Yankhulaniza iye kwa anthu ena nthawi zonse. Ikirani ndemanga pa grupu pano. Mukupanga ubale wa umunthu ndi Yesu wanu. Mwanjira imeneyo muzaona kuti Yesu wanu ngakhale pamene mukupita kukachimwa muzimuuza Ambuye ndikupita kukachimwa, ndipo atha kukuuzani kuti iwe bwerera, inu ndikubwereradi. Chifukwa kuti mumamuuza chilichonse, muli ndi ubale wa personal relationship with your Jesus Christ. Osamamusiya Mulungu ngati kuti ndi supervisor amene ali kwina kwake uko, ndiwe uzipanga zako zothawa-thawa kuti bola asandigwire. Ayi, pangana naye ubale. Ananena kuti sindikutchulaninso antchito ayi, ndikutchulani abwenzi. Taganizani abale. Mulungu mwini wake kufuna ubwenzi kuchokera kwa inu, ndikutchulani abwenzi. Lero nanu mvomereni, Ambuye ndanenda kuvomerani. Kuyambira lero ndine bwenzi lanu, ndipo inuyo ndinu bwenzi langa.